Yog, yog, los hauv los khwb mus yog. Lub tes ne, lub hau na, tus no lub, lub hau, lub na yog lub hau lawm. Lub no lub hau los. Ua, lub hau, peb hu hau no. Lub no peb tsis hu hau lawm, peb hu laj kaub lawm lub no na. Peb twb hau zaub hau ub hau no, hau lub no xwb. Ntshe hau li ntawd xwb lauj. Hau lub no peb hu lub laj kaub ces mus nqa lub, nej lub seb mus saum no los seb lub dab tsi ces nqa los, peb mas peb hu lub saum no lub hau lawm. Ua li, peb cov xeem Hmoob no peb paub tias lub no lub hau no. Ces nqa lub koj khwb saum no los. Lub no no los phaj na, tas tsis nqa nqa lawm, xav tias lub hau, lub no no lub phaj. Nqa daim no mas hais li yog lub hau, daim no peb hu lub hau lawm, nej hu cas tas koj tsis paub. Peb hu daim khwb na. Nej hu daim khwb hau los? Yog, peb ces peb hu daim khwb, mov tej ces daim khwb khwb no. Peb mas peb hu lub hau no na. Nws txog kuv xaj tias lub hau no mas nqa lub no. Cia lawm los mus ua si. ຈຳນວນ ຄິດໄລ່ເລກ ຂໍ້ທີໜຶ່ງ ເຈົ້າຄິດໄລ່ 5 ລົບ 4 ເທົ່າເທົ່າໃດ? Thưa, thưa.